Okay, mu video yathu ya lero tikuonesera mmene tingasinthire ya background ndiye mosanaya nthawi tiyambe. Apa tisegula CapCut wathu kenako tipanga apa pa new project ne tipanga select photo imene tikufuna kuti ikhale ngati background nde tipanga select then ngati ili yomweyo tipanga apa pa add. Ikatero apapo imakhala yatheka nde tipanga apa alemba kuti overlay pa tipanga add overlay then tisankha video imene ino tikufuna kuti tikaichose background nde tipita pa videos then tipanga select video then tipanganso add nde tingoyerekeza kuti ndi imeneyo tikufuna kuti tichose background and izioneka picture imene ili kumbuyo nde tikankha izi kenako tipanga apa alemba kuti remove bg kenako tipita apa pa auto remove tiyidikirira mpaka naimalize. Apa yamaliza nde tipanga pa mchongipa kenako tipanga play. Okay, mu video yathu ya lero tikuonesera mmene tingasinthire ya background. Apo sinamalize ife kuti chithunzi chathucho chinathera panjira nde titha kuchikankha chifike kumapeto nditha kuiplaya tionenso. Okay, mu video yathu ya lero tikuonesera mmene tingasinthire ya background ndiye mosanaya nthawi tiyambe. Nde umomo ndi mmene timasinthira background. Ndiye mongokumbusana maphunziro athu aku WhatsApp ayamba pa 23 August nde mitengo yake ndi imene ili apopo pali 13,000 pali 20,000 pali 30,000. Ya 13,000 maphunziro amene mungapangire boost ma likes, ma followers, ma views, ma subscribers, ma comments zonsezo mukaphunzira pa mtengo umenewo. Nde ngatinso mufuna kuphunzira content creation imene mungapangire ma videos aliwonse amene mmafuna ndi kuti mukaphunziranso kumeneko ku content creation foyo kuti mukaphunziranso imene mungapangire edit imene mungajambulire zonsezo zili pa content creation full package mukaphunzira ziwiri zonsezi pakamodzi mtengo wakenso ulipompo. Ndiye tiyentolanenso ku video yosatira imene tizabwere ndi zina za nyuwani. Ngati tili ndi funso tifunse popanga comment.